Halo guys, apakah kalian masih ingat film di zaman ketika kalian masih kecil dulu, yaitu film Tom and Jerry, ketika seekor kucing mengejar seekor tikus. Dan ini adalah Tom and Jerry di dunia nyata guys. Bagaimana seekor kucing itu sedang mencari tikus, dan tikusnya sangat pintar sekali guys. Dia bersembunyi di kayu bangku itu dan kucing tidak dapat menemukannya guys. Jangan lupa like dan subscribe guys.